Эфиргесонуннар студияға Елизавета Васильева лебен нұра болырым. Казахстан уверенно сложит бирдой дулахтар бит бутюн Москватан Джакускайга кетен келиахтере. Бутунан биги канал бутгар республикага кибра бутгар болмочилах Сардана Гурьева итинерде. Санатан эттекай бағаха кинлери бағаха күн бағаха Алмата Москураттан Москвага дире Россия баронага министерствитин баянны сөмүлүтүнүн эвакуацияла бутра. Саха республикатын бастаяна бир истебителистебете бастахим ялорор жинен качибда. Букенне сөмүлүккө чепчетиле билет көрөннөр бутюн устужондар түрөбү дуйдуларгар кетен келиахтер. Келим бродин олута, олата олорго бардыгар субсидированный, хетте тысяча, хетте мехтер билет, билеттер хачил бутра, он там бир яден по милелах гражданин олбут, кине хотох еле агабит, он олох качета хок полон бирие питигер бихибу министр ден кине ха билет атылахан бирдебит, олата он тоз тысяча, тюет мехтер бихенге билет атылахан батылахан мутологами атын олортан халбака келехтех. Ахсанья я тут кинуттен саглан, жаку скайга уапсай 305-9 лжар иты туттулар. Кюн ахсан уан-уан икке бригаде жаллик иты тутунан жарактанар, салгы бастах кемге тутар сергелдер. Этинери барта жаку скайга корад гражданская оборонага, ныксала бхагамайгага уанна бахартан куттал сол бузун качи управление тыгар кире тураш. Манна 5-10 лжар иты кер бюджон, тюлепенюнен эриен уанна ватсапка суриен саяпка халдырахтырын сет. Ол курдыг ахсанья я тут кинуттен бир тыгын чаттан тақсы саяпка. Это тут они улетают, бегают, кинга, усена, ищешь то с это тут у нас, кинешь кинда наина, он на вола на кинае бегая, белоктор комуллалдар, ол белоктор ге вола администрация улетира, а маму якуская будет тутен, служба спасения республики улетира, он надо атын телетер улетира кирим улетнер, бу белоктор комуллан это тут арга улевара турар. Антон Блютраса был бут ике сахалга 16 кихе ол егер 5 оға имсалайды. Бастанута күніз 3 час сағына Toyota Fielder маркаламасына суаппара сатан салайбаққа. Утары балғаға тақсан епсун басынан ныкытта қарсыған епсун суаппара 1991 сылдағы әркетіна бұғында. Ол кәнде кейхе 6 час сағына ме Блютрасаға Subaru Impreza масына Toyota қайсы кытта қарсыған 9 улахан кейхе 4 оға чайды. Білеген сахалғы түбеспеттер бары балығаға сатанлар. Алтаки дальше делегер, это не день заключения делегера таксуттера. Окна морам бирки хибит, псалявики, олусы рахан состояния лахатар, кома ахатар, вонна искусственная вентиляция тынна, аппарат тынна хатар. Он тон сюз бихим бирис климатерге, вол будда тыпыга вон бирки хим салаты. Ол бихигар тюетого, ағыз састын вон хетті астыргадылы, ағыз састақ ова олусы рахан состояния лах, вонна Бағылан түмігер 5 кейім сағаляйте сұрма соғылымыт кейі суақ. Бағарнайдар барытта отуттан тақсы кейіні бұғадылар. Оғығы электрическай терілі сұғы қалты тұтту түсірінден вот турутун төрөйте болар. Бүгін Элдерхан Айсы Николаев үммет сылға бастығы бір бұталыстығанды кітті мұнияған ұтты. Манны әтелі бітінен 97-тан сақасы сыр, сүй сылғырнамы тірәйінлер бұланларын оңыр оқтыра. Сорох тірәйін номну сыл бастығы кварталғар болуға. Оның теге бүкіндерге тұғы қағайысты бұтын сайыдары федеральный госпрограмматығар олары екенді. Оның кетек қағайысты бұлақтыр бейжіріктағы ден беретен ақтырына субсидия ұнықтырын сөп. Салгы мұняқа білдебінен регионларға креативна индустрия ұсқолатын арыйыға федеральный бюджеттен қарчынан өйбіл ұтырылыға. Үс сыл ұстата 5 миллиард көрілдері бұланынна. Етенін серге құтығы әргімтеғы олдырыр оғылыр күрғортқа босқосын енар қақтанылар. Айсы Николаев әтерінен түйеді коронавирусының ғылжы атшаатыр республика саңа жыл өрөбілдерін кәнне омикрон штам келетігер бәлем болуқтақ. Манын сібәстен муниципалитеттар вирусы бәрбергелер тест бол жоғын тетемірдерге онына эпид балығынені көрелорын қачықтыр мерене суғалылы қылынарға сорудақтанылар.
Бригин Касбирди вид продукцията чехне бередиен анал маркалах атланықтах. Эрдебель бес түймегінден туылар, ол күрдік бұсылтан түрдің құдық кадері қараллар. Бол жоқтоғы асқа бар белені касыға қостықтарын түйерін чехне бередиен текке бұға келдерелдіқтах. Республикаға бұ сүйрен қайда қолыққа керерін Екатерина Мосова сюжетігер көрі. Тех кефирас тимир тихилик устун кечигрехе сыйлар. Джакузкай астыр өлүр соботугар катастан хаңаластан тулагыттан ыымыт үйтү өрөбөккө киллерелер. Онор гутан күнге 10 тоннага дейри астан аспыт сылга 2-300 тоннаны соғытып калабыттар. Кисломолочка бут хетте сутка хранизгынар үтпит стерилизованный төт итах бар. Хас бидди продукция бэйте сукаларда. Творог под 3 күн, творожная масса 2 күн, бартара сарастар. Үрінгілгені сменанан олбы-солбы астыңдар, лейттер үйді тарбақтарын төбетінен да тыйпаттар. Хара анықтан олорчу техника жағыр. Сетті 3 келеттен сағалан 10 тоннаға дейірі күтулар арыма олбы иеттерге үйді күнералар, ол кенне сүйегей сүрделлер, суарат бүргелдер иежегей оңыралар. Холбан түрден тонна арас күрін үйтас болар. Билигин Касбирди үйт продукция адыгы тақсарыгар чейней белеген маркалах болуқта. Манны кердебіл бұйылғыттан олыққа келбітер. Жа оны билигин бейік өрәбіт бұ автомат бейте онлық марканы сұйырар. Олан көрәбіт тұбу продукцияға билигин куяр код беле сұйырлыңдан олата бұ чақчы қатысталақ продукция ден болуқта. Қазбердей продукция етігер, қатығар, сұғытығар, анал бәлейіні сұғыры 5 түйімі анан барар. Чейіне бәлейіні бастан мұрожынай сұғыр сұғытығар сұғыр біттарам, салғы түрден күнгедер қараллар болжақтоқ үйт асқа балағын айттан, етінтен кілгас кімге ұрылар продукцияға ақсыңеттен ерденер болы. Телефоны бәлейіға тұхайығын, отчаға асуел қайдаға ұрылычы көстен келер. Приложение тон качает дырит, он нам на киренет бревеки лехатин хэп. Вот, кефир, усилый кибрыганна, тетрарыс, но то он би литра хантан кельбите, хайта он лута, гохта на он лута бартакостан такса. Блинги, бремера, уже хазбиди продукция барболокта. Билигин сахасыргер түрден бир соғдуқа лир терілте продукциятын анал бәлелі ақта харар. Олгынан баран сұрақ терілте жеті уата астыр өлі теріле мөлтоғынан бірабыла көйтары елік. Сүш керенге беге опсая қолбан мұт үрің ағы оңыры бұт. Бұ жағынай үлдіры күтті қолбан тұр бұтынан. Беге бұ ассортимент качество тұп сарыгар маркировке ердебілін ұшоттан тұрым бұт. Бұ тех регламентлар, аңы тех регламентлар керелерін ұшоттан тұрым бұт. Модернизация барар еддендер. Қазбирди продукция анал белелек кен атыға әргейдағыны бөркүті суақ асуел тарғаны суақтағы. Олейін ердебіл бұ саңасыл құлын тұтарыттан олорчу олыққа кытанықты керектеғы. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джакускай. Үміт саңасыл сағасыргер күн күбей иеғанынар. Ол бұғытынан үгіз социалист олталағы өйбілің олуға. Қолыбыр бұсылғы оғылу бұтиелер сөз тұйыншалағы оғы қапыталын ұлан ағыз қайысқанан тұттықтыра. Оғыны өреттеріттен сағалан, же, өремеуінігер, дойду, арас, ұғығар бүтін ұлынан сыңяныға оғы үрдік технологиялағы медицина көмітігер тұттықтыра. Етенде масыналынықтырын сөп. Манитенге 5-10 тон әлбағы олағы ұл квартира ұлынарығар бір кеміне қаршынан көмі көрілер. Олғынан баран білеген дағыны тұғынша ағы сүз кәріңе ұл очарадын кетер. Тұста бұпрос бұ сылттан бұғарылан сағаланығы. Білеген тұғынша ағы сүз 15 әңкеге очарадын тұрарып болағына бүдіңді бұдың барадын дегенден ота қатшын 5 ылы егер барадын түмікті өкіптен әні ден. Оны сөпті қайысқа келер өкіптен әні ден. Етінде олғаны бюджеті түттен әлбі қатшы көрілген болар. Білеген бүйге бұ хитерейлі ақпаласы органдары ететтер үлде алыр обыт, ақытту ағылыр обыт, бюджет көті әбей болуқтаған. Аспыт сылырғы 200 миллион көрілер болғаны білеген балатшы әлбіқті көрілген әні болар. Құлыбыра әлбі ғолы ақы болғанлар, кенде біле қаннал ұралыптан себәстен квадратный метретінен көрілдер. Олеген болдағына бір ғылғы ұртытынан 2 миллион түн, 3 миллион ғылы көрілдәші. Білі құратығар саңа сылымаңда екендіргер теніс күраға ұтылыра өтегі өзгі құбылуйды. Күрақты хечағылық әйтігендеріттен Александра Қабытшарова.
Кыргыдайтан төрүттәх Лидия Васильева күрәктеги көхтөх кыттылаага ол курдук оскуала сагаттан күн бүгүнүгер диери спорду өрө тутан келбит сетте 12 саастах Лидия Васильевна курук камсана сылжар онтон ол түмүгө доробуя төрдө диер спорт бетерене. Ондан мен этиемете бу оскуала сагаттан жарыктанар боллакка кихибете. Ол жарыгын бірақ баққа бачаңа дұхытта дұрубы болу аққа сөбіпет. Университетке үйінәйдем мен орсайынан қанжарет түнен бар бұтым. Онтан бұл кәлін үйліп болам барамын. Түгінші 900 ауан сетті ғылаққа бол үстілттен еңге төптірі көсбітім. Маны үстілттен еңге мия екістанер кепті кейімнен бола мақарып әліксесі келіс кені. Бейгіне барықты түмен бұл білер үйінің. Бүлік оратығар остол тенігін тарғатар сайыннарар соруқтақ үліні қамнағы терігер энтузиаст бетерен ұчуытал Алексей Макаров болар. Кене көғілі әхінінен Уан Салтан бәттіқ саңа жыл ұғын өребілдерігер спорт бүкөріңін сәргәтчілер түмселлері үтіе үгәске сылы бұға күтілік күрек қай құбылуыдам. 4-6-15-лақтан Утром на тречилен, это он сюда ходил, те орто они о чем курдук, там мы так сбытым. Изыжерекпин, юракпин битерем баран, бирак патагам, до дуваркелем баран, а что те нигнен, все влен жерекпин абин, он на голору, мне эти жерекка мне уйям бар битым. Урук кысылларга спортсменнар остол кенигер эре кыйлагы баһарар боллактарына билиген үз көрүңгө күн көрсөлдөр. Итие теннис, дартс, тенне дообат. Онуга быйылгы күрөктө хийге ыллы сытар үйө бүлүттөн команда келен күрөктүн аһынын өссө үрдетти. 400 бес класстан агылан республика мисилер болбутум. Бастыр 2 сөхүс болбутум. Антон же сериссийский күрөктө хийлерге бактыжар болбутум. Үйө бүлүттөн 4 болан келдибит. Маны тренер бүтін жібіті Владимир Федорович. Оны Кыракауғылар жібеттер, индейттер, онты бейдінің ұрдылар. Все-таки. Онты үшей бағай дегені мүхана бар. Маны олағаттары күттері, маны әтшелері мейтшуе, маны шыпыға, маны қайяққа, үйерен яққа әп, маны Кыракауғылар ғасынан түгі білбәттер бұл шыпыны. Оны маны әтшелерлер, маны опыт алалар еген. Эти курдук өссө бир истин үчүгөй көрсүһүү саңа сылы арыйда кыйлактар өйдөбүннүк белектери туттулар түэстеригер метеллери күлүмүрдеттилер. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Сонумут этенник этенге болун келер бириге көрсөк кадири.